mae'r cystadlu wedi dod i uchafbwynt fan hyn yn rhan gogleddol. Y prif gylch gyda pencampwriaeth y cobiau Cymreig yr stoc ifanc yn cael ei feirniadu. Ar hyn o bryd, enillwyr y bore a dechrau'r prynhawn, a rhai ddath yn ail hefyd. Pob un ohonyn nhw yn cael cyfle i ddod nôl, ac allan o potensial o 12 yn cystadlu yn y gystadleuaeth yma, mae yna 8 wedi dod i'r bencampwriaeth sy'n arwydd da. Yn wir, mi oedd hawl gan 12 ddod yn ôl, ond y cyntaf a'r ail, yn amlwg mae yna 2 oedd yn yr ail safle wedi dewis dod nôl, efallai yn meddwl bod gyda nhw siawns i fynd ar gul pencampwriaeth. Yn y gorffennol, ni wedi gweld weithiau mae'r ail yn curo'r cyntaf ac yn mynd ar bencampwriaeth, ond pur an aml mae hynny'n digwydd. Pur an aml, ie. O dan gyfrwy yn aml, ond dim mewn llaw. Dyle'r ceffil ddim mynd yn wrong fyna. Felly, Dyffryn Gwy, Welsh Charisma, ni'n abod y gŵr fynheddig yma sy'n dangos, wrth gwrs. David Oliver. Chwarae teg iddo fe. Dangos bod gyda ges stamina gystal a'r ceffil hefyd. Ac o'ch chi'n sôn am ambell waith bod yr ail yn gallu curo'r cynta, a mae'n siŵr gelle hynny fod yn arwydd falle bod un dosbarth yn gryfach na'r llall bod yr ail mewn un yn perfformio'n well falle yn y bencampwriaeth yn ytrach na'r un ddath gynta mewn dosbarth arall. Mae hynny'n bosib. Mae hon mewn ffordd nawr yn gysyliaeth newydd. Mae wedi ennill i dosbarthiadau, ond o bosib bod e wedi gwneud i benderfyniad cyn nawr, ond os yw'r ceffil hynny yn perfformio'n reit wael, anodd wedyn i iddo fe roi y ceffil hynny i fyny. Felly, hon yw'r foment holl bwysig i'r ceffylau yma. Hon yw'r foment mae'r un sy'n dangos moyn i'r ceffil i wneud i ore ac i byd o roi cam yn anghywir, mae'n siŵr. Odi, mae'n anodd i fod y gwir ar ôl diwrnod hir o feirniadu a'r tywydd hyn. Byddwn nhw'n falch benni bore yma wedyn ni, ond ti'n reit mae gofyn bod y ceffil ifanc, fel ni wedi beirniadu bore yma, ar ddihun o hyd, a mae hwnna'n beth mawr i ofyn ambell waith. Paul Harper, yn wyn iawn yn dweud, drwser yn wyn, ha'i grisym o'r wyn. Ond London done to perfection. A mi brofodd bore yma i fe oedd yn berffeth yn ngolwg arwyn wrth gwrs. Paul Harper o Gorllewin Cymru, o De Cymru dynod. Copperthorne, Abigail, yn ferch i gael y sparc sydd wedi gwneud yn reit dda yn y cylch yma nôl yn 2010 yn gul bencampwr, ac mae Epil i Gele'r Sparc wedi gwneud yn reit dda yma ar hyd y blynydde. Eiddo Simon Pring o Ger Caerdydd. Meddwl bod Arwyn nawr yn edrych ar yr e-bol blwydd, sef Perthog Game On. Wedi fagu gan Dorian Lloyd, ond eiddo Gareth Andrew. Wedi gwerthu. Tipyn o gamp i gael, 2 ceffil Perthog yn bencampwriaeth yma, da iawn, Dorian. Ond dim dyma tro cyntaf, wrth gwrs. Mi oedd 2 geffil yn eiddo i Dorian yn mynd ar bencampwriaeth, ar gul bencampwriaeth yma y llynedd. Dyma ni, Casgo Brenin Dafydd, yr e-bol teirflwydd. Mae wedi cael crynlwyddiant ar hyd y blynydde, wedi bod yn brif bencampwr yn Glynysg. Tipyn o gamp i e-bol ifanc, rhyw flwyddyn i 2 yn ôl, ond cawn weld os mae heddiw i ddwrnod e. David Oliver wedyn ni. Just nesaf, a Dyffryn Gwy Welsh Charisma yn eiddo i Miss Gwyneth Griffiths, a David i gael tipyn o hwyl bore yma yn ennill y dosbarth hynny yn dangos Dyffryn Gwy Welsh Charisma. Yr ebolas yma wedi ennill yn Glynysg eleni yn barod, felly se hyn ennill heddi, dim dyma fydde'r tro cyntaf iddi fod yn fuddigol. Dorian Lloyd y gof o Lanfechain, Perthog Dolly, sef yr ebolas deirflwydd. Dwi'n meddwl bod Arwyn ddim yn siŵr. Mae weld yn sidio pob un yn fanwl iawn. Achos mae hwn yn step lan eto, yn dywe? Yn sicr. Yn dod i ygorio ochr a'i gilydd. Mae'r bwlch efallai yn llai eto. Ond pleser, dyle fe fod i wedi gwir os wyt ti wedi ffindo anifeiliaid wyt ti'n blesa yn bob glas, wel, dyle ti just twli nhw gyd yn rawyr a mae'r rhaid ti, Hon oedd yn ail yn dosbarth yr ebolas ddwyflwydd, Tyfais Awen, eiddo John Haywood. Nawr te bois, fel arfer yn y tŵr bach hyn, beth yn ni'n ffansio yma? Reit, Rob, cedi gynta. Fi'n credu
Casgo Brenin Dafydd I fi. Wel, fel Heledd. newydd ddefodiad, fi'n credu mai fi ddyle fynd ola, felly nesaf Cerdi Does Owen. dim ceffil melyn i gael na, dim Barbie bod ni gael na. Mae Na, fi'n gwella. Mae rhaid i ddewis Fi yn yn iawn gwella. nawr. Ie. Nes i Edrych ar y ceffil, dim y Nes i lliw. hoffi'r ffordd nath Dyffryn Gwy Welsh Charisma fynd. Mi ath hi'n reit dda. Jyst er mwyn bod yn wahanol i Te Rob yn y fe. Ie. Heledd. Wel honna, ni'n mynd i fynd amdani hefyd, ond falle gelle i fod, achos un nath gymryd yn sylw i, oedd Coppathon Abigail yn eiddo i Mr Simon Pring. A dewis yn dda. A'r tad oedd Gelert Spark. Felly, gewn ni weld. A dyma ni, bydd dim tipyn bach o amser da ni i aros. Mae'r het-off, mae'r geiriau yn mynd i'r steward. Fe'r boles dyflwydd ddod sy'n mynd am ryd i. A'r boles flwydd ath am rhyd i. A nawr te, wi fel gofio beth wedes i, yr ebol tair blwydd. O, Robert sy'n A ei chael dyma fe, diolch i'r ddoi o chi, allwch chi adael nawr. Dyma fe, da iawn, Mrs Philippa Owens a Casgob Brenin Yn gil Dafydd. Pencampwr wedyn, Dyffryn Gwy Welsh Charisma. Wrth gwrs, arwyn yw'r beirniad heddi. Pe bydde ti heledd yn beirniadu ddo, gallai bethau fod yn wahanol yn dy fe. Yn gwmws. A pe bydde ni'n beirniadu yn gwmws. Wrth gwrs, llongyfechad y gresog i David Oliver hefyd am ddangos Dyffryn Gwy Welsh Charisma arbennig fyna. Ac ei ffedden nôl i waith nawr. Nawr bod wedi benni, mae amser dod nôl i'r tŵr na nawr. Na, da iawn. Lly llongyfarchiadau gresog i Casgo Brenin Dafydd yn eiddo i Philippa Owens yn ennill y bencampwriaeth yma, pencampwriaeth cobiau Cymreig ar stoc ifanc. Ac yn is Bencampwr wrth gwrs, Dyffryn Gwy Welsh Charisma. Ebol. Di mae rhaid gweud, mae'r ebol wedi dal anegad i. Wel, llongyfarchiadau gresog i Philippa Owens i heiddo hi sef Casgo Brenin Dafydd sydd wedi dod yn fuddigol yn y gystadleuaeth yma'r bencampwriaeth y cobiau Cymreig i'r stoc ifanc. Yr ebol tair blwyddod yma ar ei orau yn y prif gylch ac yn dangos i ribanau yn brwd iawn o flaen y cefnogwyr. Felly, i dad yn ennill o dan arwyn yn Llanber nôl yn 2007. Ac wrth gwrs, beth yw ei fam e, Heledd? Wyt ti'n cofio? Ifen yr heledd. Casgob Yn wir. O'n i'n gwybod bod fi'n arwle. Heb anghofio, eiddo Gwyneth Griffiths, Dyffryn Gwy, Welsh Charisma, ar ddangos gan David Oliver, wrth gwrs. Y ddau o ganolbarth Cymru, dwi'n bod, yn dyn nhw. Philippa Owens o Hereford, yn dy fe. A Gwyneth wedyn o ochrau y Dre Newydd, dwi'n meddwl. Gwyneth ar yr ochr fyna yn ei sbectol hael, yn hapus iawn dros ben. Bosib bod yna ddeigrin yn y llygad, ond credu bod y sbectol hael yn cuddio hynny. Felly rhwng y ddau yn rhoi canolbarth Cymru ar y map. Yn sicr.